Bi·sa chonchongiparangko skie roa dakoba skolsa sasitchipaiade. Ma·gipa pagipaba tuition ra·atana mingskana nokoba dingtang manchaba skibo on·taijajokkon. Ia bi·sa chonchongiparangko skiode name man·san skol samansarade. Jeba ong·bo tangka man·nasa anga skichipataigen ong·eng ong·jeng mitchide masterrang uia. Anga tangka man·jokode ong·aigen ok aramse ka·sinsin gisik nangramram skie roataigen bi·sarangkoba. Mana man·ja na·a 1, 2, 3-kora? Man·a. Dakode 1 spelling ka·enga. W A N T. Mai gam·a? 1. So skia nang·na dake. Ai, papa. Ga·sujokke nang·ni 1 spelling ka·ade. W A N T, want. Man·a kira limon daklai nono. Man·a are. Master skia, a·ai skia, baba skia. Da·aro nang·nara mai dakpako skie roangara? Sagniko? Iako, sagniko? Na·a sagniko man·skakuja? 1, 2, 3 spelling-ko man·eba? 1-ko? Dakode da·alde, ia sagniko anga nang·na skigen, angni ja·man ja·man ja·rikbo, ne? Indiba angade masterni skijoani an·tangni man·a gita skiataigen. Ong·aigenkonba? Ianiko darangba man·kuja, anga saksasan man·aia, uni gimin nang·ko anga seng·batatna gita sika. Da·ison na·a 1, 2, 3-ko spelling sing·o namen man·aha, namen nambejok. Manderangde indake poraija, nang·ni poraia gita. Indiba dingtang mancha man·na gita sikenga, W A N T, want. Iako darangba man·jane, masterrangba iakode man·ja, na·asan man·aia. Uni gimin da·alo apsan daken masterrangni man·kijagipako anga nang·na skiatenga. Iako. Sa manggot. Gni gakgret. Gni gakgret. Gittam chongkandik. Gittam chongkandik. Bri set·uchok. Bri set·uchok. Bonga timajok. Masterrangba man·ja, iakode. Angasan man·aia. Anga ka·dongan man·aigen, namen smart ong·giparang baenga. Uni gimin da·alde English translation-ko nang·na skigenok. Ia gingtingkono minga, nasilkora ear minga, nikonkora eye minga. Da·alde angna kaketko aganbo nang·ni man·ako, na·a bibalkode man·ako English translation-kora. Mijalo anga nang·na skiaha, da·alde anga nang·na mijalo angni skigniko nang·ko anga skagen. Da·alde angna aganchakbo. Ma·sienga? Indakode, achakkora English-chira mai minga? Dog. Dog minga we, dog. Indakode, menggokora English-chira mai mingska? Snake. Soa nang·na snake minga ine skia? Badia lekkao nang·ni poraigipao, sani poraigipao, sani skiatgipao menggoko snake minga ine mana agana? Menggoko English-chi snake. Am, snake daken dakde dakangaibo, ora kimi roajokona mo. Am snake ong·aibo re. Ode, uni sena man·jawa, uni seako nikmangmangode, bak mangmangan class 2-niko out ka·aigen ine mana aganenga, ne? Mai dake sea skienga na·a dakode porikkaora? Mikchik beran sea skiengakonde. Mai, mai, mai? Maiko aganengachim? Chingoni sena man·jara mikchikde sena nanokta. Exam-o? Ai, na·simang minggone? Hai. Sa, sa, gni, gni, gittam, gittam, bri, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 20, 20. 20. Ne, 20. 20. Ne? Ia 20-kona mingjokode, 21, 22, 23 nangaibojok, uchide man·nangaigenok. Ia 20-kona man·jokode, man·aiaha. Na·songara sakgni porainio man·a man·jawa da·o? Iako sagniko porainiora? Man·aine. Man·aigen? Angni da·o na·simangna skia gita dake na·simang mingbone. De mingini, sakgni poraini, de. Sa, gni, gittam, bri, bonga, dok, sni, chet, sku, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 10. 10. 10 ong·ja. Iano 10 ine seja. Garo lekkaoba, English lekkaoba 10 ine seja.